Assalamualaikum Miss Novi, nama saya Zati Mumtaz, kelas 3 Cordova, akan mendongeng kisah Pak Tani dan burung nuri. Di suatu desa, hiduplah Pak Tani yang sudah tua, renta, dan miskin. Ia sangat lapar. Ia mencari pekerjaan di pasar. Saat hendak keluar dari rumah, dilihatnya sebuah telur tergeletak di atas tanah. Pak Tani pun memungutnya dengan hati-hati dan memasukkannya ke dalam rumah. Karena di luar sangat dingin, Pak Tani menghangatkannya menggunakan selimut yang tebal. Setiap hari, Pak Tani menghangatkannya sampai menetas. Ternyata telur itu adalah telur burung nuri. Mungkin induk burung nuri tidak sengaja menjatuhkannya saat hendak pergi ke tempat yang lebih hangat. Pak Tani pun merawat burung nuri kecil itu dengan penuh kasih sayang. Hari-hari berlalu, burung nuri kecil itu tumbuh menjadi besar. Dan Pak Tani pun sadar bahwa burung nuri itu tidak akan selamanya bersama dirinya. Dengan berlinang air mata, Pak Tani melepaskan burung nuri di tengah hutan. Suatu hari, Pak Tani terbaring sakit karena kedinginan. Ia tidak punya uang untuk membeli obat, kayu bakar, dan makanan. Tok tok tok, terdengar suara dari pintu rumah Pak Tani. Ternyata burung nuri itu kembali dan membawa benih di paruhnya. Ia heran, kenapa burung nuri itu masih mengingatnya dan benih apakah ini? Burung nuri pun ke halaman rumah Pak Tani, membuat lubang dan menanam benih tersebut. Saat menjelang senja, burung nuri itu pun meninggalkan Pak Tani. Dan keesokan harinya keajaiban terjadi. Benih yang ditanam oleh burung nuri tumbuh menjadi pohon yang lengkap dan buahnya. Karena Pak Tani sangat lapar, ia memakan buah dari pohon tersebut. Saat selesai dimakan, Pak Tani pun menjadi kuat dan tidak merasa sakit lagi. Pak Tani pun menamakan pohon tersebut dengan nama pohon ajaib karena bisa membuat Pak Tani sehat kembali. Pak Tani pun menjual buah dari pohon tersebut di pasar dan menghasilkan uang yang banyak. Ia dapat membeli sepasang kerbau untuk menggarap sawah. Sekarang Pak Tani tidak lagi kedinginan dan kelaparan lagi. Meskipun Pak Tani tetap murah hati, karena apa yang ia dapatkan adalah buah dari ketulusannya menolong sesama makhluk hidup. Sekian cerita dongeng Pak Tani dan burung nuri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.